Walaupun tempat ini adalah Musalla Labrar yang dikelola oleh Yayasan Taufik, namun hakikatnya antum semua adalah menjadi tetamu kepada Allah Subhanahu wa taala dan ingin mendapatkan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala yang telah dijanjikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, bahwasanya malam nisfu Sya'ban Allah Subhanahu wa taala menyeru mula daripada matahari terbenam memanggil kepada hamba-hambanya, hal min mustaghfir fa'aghfir lah. Ada di antara kamu yang ingin minta ampun untuk aku ampunkan. Hal min mubtalan fa'u'afiyah. Adakah di antara kamu ada yang sakit untuk aku berikan afiah kepadanya? Hal min sa'ilin fa'u'tiyah. Adakah di antara kamu yang memiliki permohonan untuk aku beri permohonannya? Hal min mustarzigin fa'arzugah. Adakah di antara kamu ada yang meminta rezeki untuk aku beri rezeki? Hal min kada, hal min kada, hal min kada, sampai terbit fajar Allah Subhanahu wa taala mengundang. Allah menyeru mula daripada terbenam matahari. Seakan-akan Allah yang perlu kepada kita, walaupun hakikatnya kita yang perlu kepada Allah. Tetapi rahmat yang ditampakkan oleh Allah pada malam hari ini, Allah dahulu yang memanggil, Allah dahulu yang offer, Allah dahulu yang membuka pintunya. Hanya diperlukan daripada kita untuk merespon panggilan Allah Subhanahu wa taala dan menyikapi sifat pemurahnya Allah Subhanahu wa taala dengan sikap yang juga kita perlu untuk memanfaatkan peluang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita perlu bertanya kepada diri sendiri bagaimana kita menyikapi sikapnya Allah kepada kita, yang kita penuh dengan segala kesilapan dan juga khilaf serta dosa, namun Allah Subhanahu wa taala yang memanggil, yuk taubat, jom taubat, mari kemari. Minta apa kamu kepada aku? Kata Allah Subhanahu wa taala, la tas'alanna bunayya Adam hajatan was'alil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Allahu yaghdabu hina tarakta su'alahu wa bunayya Adam hina yus'alu yaghdabu. Janganlah kamu berdiri di pintu anak-anak Adam untuk kamu meminta. Berdirilah di pintunya Allah yang pintunya tak pernah tertutup. Manusia Allah itu marah kalau ada hamba yang tak mahu meminta, sementara anak Adam itu akan marah kalau banyak diminta. Orang kalau naik kereta, ada orang minta-minta ketuk berkali-kali, kita punya tingkap kereta, berkali-kali ketuk, lama-lama kita marah. Walaupun bagi sudah sekali, ketuk lagi, bagi lagi, ketuk lagi, lama-lama kita marah kepada orang yang meminta. Tapi Allah marah kalau orang tidak minta. Kepada Allah Subhanahu wa taala, berapa kali ketukan yang akan kita ketuk pintunya Allah, aslan tak ada pintu yang menutup kita kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita mengetuknya. Hanya kita perlu untuk menedahkan tangan kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian sikap pemurahnya Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya pada malam nisfu Sya'ban. Malam ini dipenuhi dengan beberapa keistimewaan. Seperti disebutkan, malam ini adalah malam pengagihan pengampunan. Seperti hadis yang disebutkan sementara tadi oleh Fadhil Ustaz Nasrullah, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa-dosa manusia sejumlah bilangan kambing yang dimiliki oleh dua kabilah besar waktu itu. Sejumlah bulu kambing itu, kalau jumlah bulu itu sebanyak itu dosa, akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yakni jangan mengira berapa banyaknya dosa, karena pengampunan Allah lebih banyak daripada dosa-dosa seluruh manusia. Demikian Allah Subhanahu wa taala menjadikan malam ini malam pengampunan. Malam ini juga dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai malam untuk kita. Malam ini juga diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala agar supaya kita berlindung daripada atau terselamat daripada sifat-sifat yang boleh kita terlepas daripada mendapatkan pengampunannya Allah. Bagaimana tidak, pengampunan ini begitu besar. Hujan itu kalau turun maka yang kena adalah semua. Tetapi hujan rahmatnya Allah, hujan pengampunannya Allah, bila kena kepada orang-orang yang dia musyrik, atau orang yang dia ada benci dan putus silaturahim dengan kawannya atau kerabatnya, atau orang yang dia minum arak dan tidak bertaubat, atau orang derhaka kepada orang tua, ataupun orang yang dia tergelincir kepada
dadah ataupun minum arak, maka kesemua ini semua ini bahagian daripada perbuatan-perbuatan yang menutup pintu pengampunan kepada orang itu. Alangkah ruginya orang yang dia berpeluang mendapatkan ampun yang begitu luas, yang begitu besar, tapi dia tak dapat karena putus silaturahim, karena dia ada benci dengan orang Islam, dengan kaum muslimin. Bukalah pintu maaf dan segeralah menyambung tali silaturahim sebelum hilangnya malam pada malam hari dengan terbitnya fajar, sehingga ia termasuk orang-orang yang haram daripada mendapatkan pengampunan bila ada sifat-sifat tadi. Sambung tali silaturahim, minta maaf kepada orang tua, selesaikan urusan dengan orang-orang lain supaya mendapat peluang yang besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, seperti diceritakan sebentar tadi oleh Ustaz Rasulullah, bahkan hadis Siti Aisyah, malam nisfu Sya'ban baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam pergi ke Baqi dan mengangkat tangannya sambil berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata ulama ketika mengupas hadis ini, apa tujuan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam pada malam hari itu berdoa dan mengangkat tangannya setinggi-tingginya dan lama ketika berdoa, dan yang menarik perhatian, doanya itu dikubur. Rumah Nabi itu kalau buka tirai rumahnya, depan itu adalah masjidnya Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sementara kubur Baqi itu Nabi kena berjalan lebih kurang mungkin ada beberapa mungkin 100 meter untuk sampai pergi ke kubur Baqi. Sementara masjidnya Nabi buka tirai langsung, itu depan adalah Raudhah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bukankah masjid adalah tempat mustajabnya doa? Bukankah masjid adalah tempat untuk kita berdoa? Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'allahi ahada. Masjid itu tempat untuk kita berdoa, bermunajat, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Masjid tempat untuk berdoa. Tapi kenapa Nabi tidak masuk pergi ke masjid untuk berdoa tapi pergi ke kubur? Seperti mana kita yang dengar zaman kita sekarang kan dipertikai orang pergi ke kubur, katanya pergi ke ziarah Nabi Allah Hud, katanya dipertikai juga apa pasal pergi ziarah Nabi Allah Hud. Komen pula kenapa pergi ke Yaman, pergi ke Mekah wala pergi Madinah, tak sah kalau tak pergi ke Yaman. Oh, kalau orang pergi ke Yaman bukan pergi ke Texas, bukan pergi California. Pergi Yaman ziarah para aulia. Nak ziarah pergi ke Yaman ziarah para orang-orang saleh. Nak tengok orang-orang madrasah yang belajar di madrasah di situ, mungkin ingin mencari pengalaman. Kalau ingin berziarah kepada makam Nabi Allah Hud, itu makam sudah turun-temurun dicatat dalam sejarah, bahkan di zaman Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Dikatakan itu makam Nabi Hud, katanya hasil mimpi daripada seorang, katanya. Bukan mimpi wahai saudaraku ya akhi, bukan mimpi. Mimpi hanya bahagian daripada pelengkap daripada kebenaran. Adapun hakikatnya adalah sebelum orang yang mimpi itu lahir pun sudah ada berita tentang makam Nabi Allah Hud. Ibn Battutah ada menulis bukunya. Dalam ceritanya Ibn Battutah, saya pergi ke Hadramut dan saya pergi ke Wadi Ahqaf, antara Dhafar dan juga Wadi Ahqaf, Dhafar Oman sekarang itu. Katanya saya nampak di situ ada kubur, tertulis kubur Nabi Hud alaihi salam. Ibn Battutah berkata demikian, seorang yang menjelajahi semerata tempat. Lebih daripada itu, sebelum Ibn Battutah, Sayyidina Ali bin Abi Thalib didatangi oleh orang ziarah pergi ke tempat Sayyidina Ali, orang itu daripada Hadramut. Kemudian ditanya, daripada mana kamu? Katanya daripada Hadramut. Kamu tahu ada satu tempat tumpukan pasir merah sifatnya begini, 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 begini. Kata lelaki itu daripada Hadramut mengatakan, kamu ini cerita kepada saya tentang satu tempat seakan-akan kamu sudah kenal betul dengan tempat itu dan kamu sudah pernah berada di situ. Kata Sayyidina Ali, belum, saya tak pernah pergi ke sana, tapi saya diberitahu tentang sifat daerah dan wilayah itu. Kata lelaki daripada Hadramut itu tanya, apa yang kamu ingin tahu daripada tempat itu? Kata Sayyidina Ali mengatakan, di situ tempat makam Nabi Hud alaihi salam. Mustadrak Imam Hakim cerita kata-kata Sayyidina Ali, bukan mimpi. Wallahi bukan mimpi. Yang mimpi pelengkap. Yang mimpi mungkin zaman ratus tahun setelah Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Walihada mereka datang, kalau ya kita akui kalau bukan mutawatir, tapi
tapi paling tidak turun-temurun diwarisi, paling tidak ada sifat-sifatnya. Apa buktinya untuk menafikan kalau itu bukan makam Nabi Hud? Kalau ada bukti mengatakan, Rasulullah mengatakan bukan, barulah kita akan terima. Kalau anda tak punya bukti juga, baiklah kita bersandar kepada bukti yang ada. Dengan demikian masing-masing ada sandarannya untuk kalaupun datang ke tempat tersebut, apa yang ada di makam Nabi Allah Hud? Mula pagi qiyamul lail, baca salawat kepada Nabi, ada tadarasul Quran, ada ceramah, silaturrahim, ziarah menziarahi. Bukankah semua itu bahagian daripada yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga oleh Rasulnya untuk kita mendengarkan ilmu, tazkirah dan seterusnya? Ini semua adalah bahagian daripada mencari agihan yang diagihkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada hamba-hambanya. Pada hadis ini diceritakan Siti Aisyah mengatakan Rasulullah keluar pergi ke kubur Baqi lalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukankah masjid itu lebih dekat, kenapa pergi ke kubur? Bukan bermakna nak memberitahukan mana lebih mulia masjid dengan kubur, bukan itu. Ingin memberitahukan masjid tempat mustajab doa, kubur pun juga tempat mustajab doa. Yang diziarahi oleh Rasulullah kubur Baqi itu siapa kalau bukan sahabat-sahabatnya Nabi SAW? Bukankah orang-orang saleh daripada sahabat Rasulullah yang diziarahi oleh Rasulullah SAW? Jika kubur itu diyakini orang sembah kubur seperti mana dituhmakan oleh sebahagian daripada orang, kenapa Nabi ajar sendiri beliau pergi ziarah kubur, bahkan ajarkan kepada Siti Aisyah bagaimana cara berziarah kubur, bahkan dalam perjalanan beliau ketika ingin berjumpa dengan Allah dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, itu disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala melalui Jibril singgah kubur Nabi Musa alaihi salam. Katanya, saya berziarah kubur Nabi Musa, saya dapati Nabi Musa salat di kuburnya. Untuk apa ya Rasulullah kamu pergi ziarah kubur Nabi Musa sementara engkau nak jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala? Kata baginda Rasulullah mengatakan, saya lalu di kubur Nabi Musa di kawasan tumpukan pasir berwarna merah. Kalau kamu ada bersama dengan saya tunjukkan kepada kamu kubur Nabi Musa. Oh, beliau pun jadi guide untuk nak tunjuk kubur. Sembah kubur ke? Adakah nak berkeyakinan dengan keyakinan yang songsang kepada kubur ke? Wallah, kalau kita berbicara tentang tauhid, siapa yang lebih tahu tentang tauhid lebih daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Beliau yang mengajarkan tauhid, beliau juga menziarahi kubur, dan itu bahagian daripada tauhid karena bukan sembah kubur. Yang hanya layak disembah adalah Allah Subhanahu wa taala. Wa hakadha diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Imam Adz-Dzahabi dalam kisah dalam kitabnya menceritakan beberapa kisah yang diceritakan tentang orang-orang yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala ketika berlaku musim kemarau panjang, dinasihatkan kepada wali pemimpin wilayah tersebut, katanya, jom kita berdoa di kuburnya Imam Al-Bukhari. Maka pergi semua pergi kubur Imam Al-Bukhari, berdoa kepada Allah, bukan minta kepada Imam Bukhari, bukan minta kepada siapa saja yang ada di dalam kuburnya, minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa idza sa'alta fas'alillah. Kalau kamu minta kepada Allah, kalau kamu berdoa kepada Allah, kalau berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Kesemua itu adalah tidak dinafikan yang maha berkuasa, yang hanya boleh memberi manfaat dan menolak mudarat. Selain daripada Allah tidak ada. Yang lain hanyalah asbab yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala manfaat dengan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pemimpin kepada tauhid, yang mengajarkan tauhid dengan benar, tidak ada pelampauan dan tidak ada tuduhan-tuduhan yang rambang tanpa memastikan tuduhan tersebut adakah berasas ataupun tidak. Walihada dalam malam nisfu Sya'ban, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga mendoakan yang hidup, mendoakan juga yang mati dengan menziarahi kubur wahak. Ini petunjuk yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bulan Sya'ban ini juga adalah merupakan bulan di mana amal perbuatan manusia diangkat kepada Allah Subhanahu wa taala. Tidak dilihat Rasulullah banyak berpuasa selain daripada Ramadan, melebihi daripada banyaknya Nabi berpuasa di bulan Sya'ban. Yani kalau ada bulan-bulan yang Nabi banyak berpuasa selain Ramadan yang berpuasa penuh karena ia wajib, Nabi banyak berpuasa di bulan Sya'ban. Katanya, hadza syahrun yaghfulu anhun nas. Ini bulan ramai orang-orang lalai dan alpa. Ma baina Rajab wa Ramadan, antara bulan Rajab dan juga bulan Ramadan. Hadza syahrun yurfa'u fihi al-a'mal, turfa'u fihi al-a'mal. Ini bulan diangkat amal perbuatan manusia kepada Allah Subhanahu wa taala.
wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana shaim. Saya ingin diangkat amal perbuatan saya kepada Allah dalam keadaan saya berpuasa, kata baginda Rasulullah. Tak bulan Sya'ban, bulan kita punya amal selama 1 tahun dihantarkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Amal perbuatan yang dilakukan oleh mata, amal perbuatan yang dilakukan oleh telinga, amal perbuatan yang dilakukan oleh tangan kita punya jari-jari, amal perbuatan yang dilakukan oleh kita punya kaki melangkah kemana, amal perbuatan dalam rezeki kita sumbernya daripada mana, amal perbuatan kita menggunakan harta kepada apa, amal perbuatan mulut ini ketika berbicara pun dihisap semuanya. Semua amal perbuatan ini, wallahi tak seorang pun kita pernah mengaudit apa yang kita cakap. Tak ada seorang pun daripada kita yang mengaudit apa yang kita punya lihat ini. Tapi auditnya Allah Subhanahu wa taala semuanya tertulis. Ma yalfidhu min qawlin ladaihi raqibun atid. Tidak melafazkan orang satu lafaz kecuali lafaznya dicatat lengkap semua. Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfis sudur. Allah itu tahu khianatnya mata. Mata tidak berbicara, tapi bahasa mata yang tak nampak, yang tak berkalimat diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan cara apa kamu pandang orang lain? Dengan cara apa kamu menilai kepada orang lain? Pandangan mata. Wa ma tukhfis sudur. Apa yang ada di dalam hati kamu pun akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang lain tidak tahu. Kamu bercakap sesuatu di mulut tapi di dalam hati berbeza dengan apa yang dalam mulutnya. Itu adalah dihisab juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa hakadha, dicatat semuanya oleh Allah Subhanahu wa taala daripada amal perbuatan manusia. Alangkah malunya kita ini kalau dibuka semua amal kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Jangankan daripada seluruh anggota badan yang 7 ini, mulut saja coba terdedah semua apa yang kita cakap ini dan diberikan nilai A plus, A minus, B plus, B minus, atau C, atau yang terakhir sekali ada fail sama sekali. Yang mana satu lebih banyak daripada kita punya amal kalau dinilai pada mulut sahaja. Belum lagi telinga, belum lagi mata, belum anggota badan yang lainnya. Kalau semua terdedah dan semua orang tahu, kalau orang dapat 9 E semuanya seronok, kalau E semuanya adalah merah maka dia akan malu. Kalau kita terdedah semua apa yang kita lakukan, alangkah malunya kita. Tapi Allah Subhanahu wa taala tutup aib. Allah tidak dedahkan aib. Allah tidak buka aib. Sebesar mana manusia itu melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak dibuka aibnya oleh Allah. Tapi manusia adalah suka membuka aib orang lain. Di zaman Nabi Musa alaihi salam, Nabi Musa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala minta turun hujan. Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Nabi Musa ketika ditanya oleh Nabi Musa masalah hujan tidak turun, Nabi Musa tanya kepada Allah, "Ya Allah, kenapa hujan tidak turun?" Kata Allah Subhanahu wa taala, "Wahai Musa, di tengah-tengah kamu ada namam, ada orang yang suka mengadu domba, suka cucuk sana cucuk sini untuk orang bergaduh." Maka kata Nabi Musa mengatakan kepada kaumnya, hujan tak turun disebabkan di tengah-tengah kamu ada yang punya perbuatan suka mengadu domba. Siapa di antara kamu yang suka mengadu domba, bangun dan keluar daripada jemaah ini, supaya dengan jemaah yang baik-baik yang tak ada suka mengadu domba, Allah turunkan hujan. Maka tak seorang pun yang bangun. Nabi Musa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Allah, tak ada seorang pun yang bangun. Coba kamu tunjukkan kepada saya, ya Allah, siapa di antara jemaah ini yang suka mengadu domba." Kata Nabi Musa bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, "Wahai Musa, kalau aku tunjukkan kepada kamu siapa dia yang suka mengadu domba, dengan begitu aku mengaibkan dia dan aku mengadu domba kamu dengan dia. Sementara aku larang orang mengadu domba. Bagaimana aku beritahu kepada engkau siapa dia mengadu domba, sementara aku yang akan melanggar larangan aku sendiri dengan menunjukkan kamu bermusuh dengan dia, kan yang menunjukkan kepada dia adalah Allah Subhanahu wa taala." Tak ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka sekali lagi Nabi Musa mengatakan, "Ada di antara kamu yang suka mengadu domba keluar daripada jemaah ini." Tak ada seorang pun yang keluar. Maka Nabi Musa sekali lagi salat mohon kepada Allah turun hujan. Lalu turun hujan.
Maka kata Allah Subhanahu, kata Nabi Musa, ya Rab, masa saya tanya tak ada seorang pun yang bangun yang suka mengadu domba, tapi setelah kami minta tetap kamu dan engkau turunkan hujan ya Rabbi. Kenapa? Katanya yang mengadu domba tadi bertaubat kepada aku dengan taubat yang ikhlas dan sungguh-sungguh, dan aku terima taubatnya, maka aku tutup dia dan aku tak dedahkan dan diterima dan dikabulkan oleh Allah, diturunkan hujan. Man satar musliman satarahullah. Orang yang menutup aib orang lain ditutup aibnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi orang man tatabba'a aurata akhihi tatabba'a Allahu auratah. Tapi orang yang cari-cari aib orang, Allah akan dedahkan dia punya aib. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, kita ingin mengambil peluang pada malam nisfu Sya'ban ini adalah malam tasfiyah. 00, maafkan siapa saja. Bila kita yang bersalah, jangan merasa ego atau merasa segan atau malu untuk kita telefon, hantar SMS mohon maaf, supaya malam ini adalah merupakan malam yang kita dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala, karena malam ini adalah malam istimewa dan amal perbuatan yang kita lakukan akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Perbanyaklah pada malam hari ini untuk berpuasa, perbanyaklah bulan Sya'ban untuk berpuasa, karena pada sahifah amal yang dicatat itu akan ada amal perbuatan puasa yang menyebabkan amal yang paling disenangi oleh Allah. Digalakkannya kita banyak beribadah di bulan Sya'ban supaya kita bersih daripada dosa. Ketika masuk bulan Ramadan, bersih kita punya dosa, bersih daripada segala khilaf, bersih daripada noda. Dengan begitu kita layak untuk pergi masuk ke Ramadan. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah Subhanahu wa taala berkati majlis kita pada malam hari ini.